Уе зӕртӕ хуарз, мӕ уарзон телевизормӕ кӕсгутӕ. Национ телеканал Иристони студий комкоммӕ эфир амонун ӕз, Саулохти Лана, ӕма хӕстӕгдӕр рӕстӕг рарветдзинан еумӕ. Зӕнхицъарӕбӕл пусулмон адӕнӕй кадӕр ес, етӕ цалдӕр боней размӕ бӕрӕг кодтонцӕ Хъурмани бӕрӕгбон. Иристони пусулмӕнттӕ дӕр ӕртӕ боней медӕгӕ цудӕнцӕ мӕзгитмӕ, еумӕ рӕфтад кодтонцӕ ӕма гъӕуагӕ адӕнӕн иурстонцӕ хъурмайнаг. Хъурмани бӕрӕгбон ку ӕрлӕууй, уӕд Саудон Аравий дӕр кӕронмӕ ӕрхъӕртуй алли анз дуйней пусулмӕнттӕ Чихаджимӕ рандӕунцӕ Меккӕмӕ, ейӕ. Хаджи фӕккӕнунцӕ мӕзгит Аль-Харами, Уоми ӕй Читкин Каба. Дин ка кӕнуй, уобӕл ес ихӕс уӕддӕр ӕ царди еу хатт уордӕмӕ рандӕун. Ӕхцайӕй ку хъӕрта, удта ӕ бон ку уа, уӕд. Ачи изӕр нӕ студимӕ ӕрбацудӕй Иристони муфтий хӕдевӕг Дзагурти Ибрагим, кӕци Мекки адтӕй цуппар хатти. Изӕртхуарз. Ибрагим, де зӕртӕхуарз? Дзӕбӕх Арфӕ дин кӕнун, бӕрӕгбон адтӕй цалдӕр бони размӕ. Ӕма дӕу бон дӕр раарфӕ кӕнун ачи изӕр нӕмӕ ка кӕсуйуонӕн. Сауди саразот Лана. Изӕрхуарз Иристони адӕм фарнӕуон бадзорӕд. Фӕдумӕ фиццагидӕр бал нӕ пусулмӕнтти номӕй, нӕ пусулмӕнтти сӕргълӕууӕгкай, уой номӕй Гоцӕути Хаджи-Мурати зӕгъун, ма райарфӕ кӕнун Иристони адӕм кайӕй. Еунӕг устур Хуцауӕй корун ма нӕ федар уадзет нӕ Иристони зӕнхӕ, нӕ кӕми цӕрӕн, нӕ уавӕртӕ хеуони. Хуцау зӕгъӕд. Ибрагим ма та радзорӕ ӕртӕ бони медӕгӕ цудӕй бӕрӕгбон. Куд адтӕй, зонун ӕй, хъӕбӕр цӕттӕ кодтайтӕ уӕхе? О, Лана, куд загътай, уомӕ гӕсгӕ ачи бӕрӕгбон ку райсӕн хъурмантӕ, етӕ бацӕунцӕ федар хъӕбӕр хатчи рӕстӕгбӕл. Адӕм хач ку скӕнунцӕ Читкин Мекке, удта рауй хъурмантӕ, ма фӕццӕунцӕ ӕртӕ бони. Уоми ба адӕн ка нцӕ, кас нет кодта Хуцауи Хуцауи туххӕй нет кас кодта ма ести ба ба нивон кӕнунмӕ фертонӕй ӕви димӕй фусӕй фусӕй кенӕ сӕгътӕй уони багъуд кӕнунцӕ бацӕйуарунцӕ адӕмбӕл мӕгуртӕ ка уонӕн седзӕртӕ ӕвзарунтӕ кӕмӕн нӕ ехе уонӕн гъӕуагӕ кай уонӕн гъӕуагӕ кай уонӕн. Ибрагим, ӕз мӕхуӕдӕг адтӕн ечи цалдӕр бони мӕзгити, исистон ӕрмӕг, ӕма имӕ гъӕйдӕ бакӕсӕн нӕ режиссертӕй корӕгтӕн ӕма нин ӕй бавдесӕнтӕ. Эй, давай. الله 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 ما لنا Ӕгас дуйней пусулмон адӕн дӕр анзи медӕгӕ хъӕбӕр фӕххезунцӕ Читкин Хъурмани бӕрӕгбон, уруссагау ба Курбан Байрам. Ачи бӕрӕгбон нимад ӕй Читкин хаджи кульминацибӕл ӕма ӕй бӕрӕг кӕнунцӕ Иристони дӕр. Хуцаубӕл ка ӕууӕндуй, етӕ ачи бӕнтти ӕнхус кӕнунцӕ мӕгуртӕн, цӕунцӕ кӕрӕдземӕй уазӕгуати лӕвӕртти хӕццӕ. Бӕрӕгбони фӕдбӕл алли пусулмон хӕдзарӕ дӕр ковуй ӕртӕ къерей Хуцаумӕ ӕма ӕвгӕрдуй хъурмайнаг. Читкин устур бонӕй махӕн пусулмон адӕм хъӕбӕр устур бонӕй. Курбан Байрам. Ид аль-Адха. Хуцауӕн табу, Хуцауи равардта ачи бон. Кӕрӕдзей нимайӕнмӕ, кӕрӕдзей уарзунмӕ, дзӕбӕхджин адӕмӕ, дзӕбӕх гъуддӕгутӕ кӕнунмӕ. Е ма нӕ Хуцау ниффедар кӕн ачи бонӕй иннӕ анзмӕ. Алли бон дӕр федар кӕнуд, кӕрӕдзей куд лӕдӕрӕн, цӕй туххӕнӕн ачи зӕнхи царӕбӕл. Хуцау ин мӕнӕ ачи бӕрӕгбон кай уой амонуй. Хъурмани бӕрӕгбонӕй уӕлдай Читкин, пусулмӕнттӕ хъӕбӕр раги ӕрбацӕунцӕ сӕумон намазмӕ. Куддӕр фӕццъӕх ӕй, уотӕ Дзӕуӕгигъӕуи мӕзгити къахниввӕрӕн дӕр нӕбал адтӕй. Медӕгӕй бунат кӕмӕн нӕ рахъӕрттӕй, етӕ тургъи сӕ намазлӕгтӕбӕл рӕнгъитӕ исбадтӕнцӕ. Бирӕ адӕмтӕ йӕ бон йӕ фадат кӕмӕн у, уыдон кӕнынц хъазы, иннӕтӕ та ахӕм сӕ бынӕтты мидӕг иунӕг Хуыцауы номыл кӕндзысты нывӕнд, кӕцы уарздзысты мӕгуыртӕ, сидзӕртӕ, аипптӕ, сыхӕгтыл, ӕмӕ иунӕг Хуыцау алкӕй хорздзинад дӕр бынаты куыд кӕна, ацы дунейы дӕр ахырӕты дӕр ахӕм арф Хуыцау саккаг кӕнӕд. Курбан Байрам кенӕ Ид аль-Адха, дигоронау косӕрттаг нивонд кӕнуни бӕрӕгбон. Хъурамӕ гӕсгӕ Хуцау Пахампар Ибрахимӕн рахаста унаффӕ, кӕцимӕ гӕсгӕ е гъӕуама иснивонд кодтайдӕ ӕ еунӕг фурти. Фал фӕстагмӕ биччеу фестадӕй фус. Пусулмон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ е уой нисан кӕнуй, ӕма адӕймаги тог ракалунӕй устур тӕрегъӕд. Уомӕ гӕсгӕ ма Хъурмани бӕрӕгбон фӕххонунцӕ тӕрегъӕд кӕнуни бон дӕр. Аци бӕрӕгбон хабар зӕрдиагӕй сӕмбӕлунцӕ. Ма цӕугӕ ба адӕймаг кӕнуй, цӕмӕй нӕ дуйней сабур уа, хуарз уа. Ма мӕнӕ дуйнебӕл ци адӕн цӕрунцӕ, етӕ кӕрӕдзей цӕмӕй балӕдӕронцӕ, тохӕн дзамауи нихмӕ куд дзоронцӕ. Еуӕхӕн пусурмон дин хъӕбӕр сабурдзийнадӕ, сабурдзийнадӕбӕл дзорагӕ дин ӕй. Нӕ республики пусулмон дини ӕхсӕнадӕ бӕрӕгбонмӕ балхӕдта цалдӕр мин фуси. Сӕ кӕцидӕр хай ӕрцудӕй иурст гъӕутӕбӕл, иннӕ хай ба рагацау цӕттӕгонд номхигъдмӕ гӕсгӕ райурстонцӕ мӕгуртӕн ӕма гъӕуагӕ кай, уони астӕу. Пусулмон динмӕ гӕсгӕ сӕумон намази фӕсте ӕгас мӕзгитмӕ ӕрбацӕуӕггӕгтӕ дӕр гъӕуама исбадонцӕ фингӕбӕл ӕма еумӕ исрӕфтад кӕнонцӕ. Мӕзгити берӕ ӕнзти лӕггадӕ кӕнуй Дзагурти Валоди. Ачи пусулмон лӕгдзийнадӕ нецӕмӕ кӕнуй ӕма алкӕддӕр искӕнуй цӕмӕдесаг хуӕруйнӕгтӕ. Ачи Хъурмани бӕрӕгбонмӕ дӕр бабӕй искодта хуӕрзадӕ узбекаг цумуйнаг. Блюдо вот это готово, так сказать. Можно сейчас понести и уже раскладывать на тарелке. Вот. Ачи бӕрӕгбонӕй пусулмӕнттӕн хъӕбӕр хъазар, уомӕ гӕсгӕ алкедӕр фӕййархайуй фулдӕр рӕстӕг рарветунбӕл хеуӕнттӕ ӕма ӕмбӕлтти хӕццӕ. Хъурмантӕ бӕрӕг кӕндзӕнцӕ ӕртӕ бони. Саулохти Лана, Цорайти Чермен, Иристон ТВ. Еуӕхӕн адтӕй нӕрмӕг. Ӕз ӕй зонун, фал ачи изӕр нӕмӕ ка кӕсуй ӕма нӕ Иристони цӕргутӕй, уомӕ гӕсгӕ беретӕ ӕнхӕст нӕ лӕдӕрунцӕ. Хаджи чи цӕхуӕн нисани не, удта дини цӕхуӕн бунат ахӕссуй ӕма радзорай, чьей хадж? Уӕхӕн загъд ес пахампарӕй, Мухаммад пахампар кай уомӕй Хуцауи хуарз салами уод. Ма пусулмон дин кай, уомӕн ес фонд цӕгиндзӕ. Фиццаг цӕгиндзӕ ӕй шахада, цӕмӕй адӕймаг ӕрхӕсса Хуцауи еунӕгдзийнадӕ, ма Мухаммад пахампар ке уой ӕвдесӕнӕн ӕрхӕсса. Дуккаг ба ӕй алли адӕймаг подӕр ес ихӕс фондз намази цӕмӕй кӕна бонӕй е. Ӕртиккаг ба ӕй ӕртиккаг цӕгиндзӕ ба ӕй ма цӕмӕй ӕгас уораза ка ӕй, Рамадани мӕйӕ уомӕ цӕмӕй бадара ечком е. Цуппӕрӕймаг ба ӕй кӕд имӕ мулк ес, ма имӕ амал ес, уӕд 2% ӕрдӕг цӕмӕй мӕгуртӕн фӕййагъаз кӕна е. Ма фӕндзӕймаг цӕгиндзӕ ба ӕй ихач. Ма уони ку райсӕн, ечфон цӕгиндзӕ, уонӕбӕл цӕуй, уонӕбӕл лӕууй ӕгас пусулмон дин ка е, ечи хач дӕр уордӕмӕ хаст цӕуй. Удта ма ес Хъурани, Читгин Хъурани уӕхӕн загъд, кӕми Хуцау зӕгъуй ма адӕм цӕмӕй цӕуонцӕ хач кӕнунмӕ, е уобӕл. Удта ма ку рацӕн иннӕ дзӕгътитӕ Мӕхӕмӕт пахампарӕн Хуцауи хуарз саламин уӕд, уӕд уӕхӕн загъд кодта ма адӕймаг кас кӕна ӕцӕг хач, ма ӕцӕг хач байбачей ма ӕнӕуӕлдай дзорӕг ка нӕ кӕна, адӕни гъигӕ ка нӕ дара, уомӕн уодзӕнӕй Хуцауи уӕхӕн ӕфсапӕ ма дженетмӕ бацӕудзӕй. Та ма ёма загъд кодта, ма ин уодзӕнӕй уӕхӕн ӕфсапӕ, ма цӕмӕй тӕрегъӕдтӕй кӕдзосгонд уодзӕй ӕма ди хӕццӕ куд райгурдӕй. Ӕма ди губунӕй куд рацудӕй уотемӕй. Уымӕ гӕсгӕ пусулман адӕймагӕн е ӕй ӕ царди сӕйрагдӕр хай. Отӕй. Ибрагим, ду Меккиати цалдӕр хатти, фиццаг хатт искодтай хадж, уой фӕсте ба иннетӕ ба хунунцӕ умра. Умра, на? Генур еубол дӕр радзора. Фиццаг устур хадж, уой фӕсте ба умра. Умра чи ӕй? Ес пусулмон адӕймаг ка уобӕл уӕхӕн ихӕсмӕ хач искӕнунмӕ, е устур читгин хач ка тама умры фӕххонунцӕ ба малое паломничество уруссагау умра хуннуй араббагау ба. Ма адӕймаг кускӕна читгин устур хач. Тауы фӕсте ба уже ку хъӕртӕхцайӕй ма здоровье дӕр ку уа, сӕйгӕ ку нӕ кӕна, уӕд ин ӕнгъезуй фӕццӕун цӕмӕй умра кӕна минкъий паломничество хуннуй. Куд зонун, уотемӕй умра кӕнунмӕ ӕнгъезуй цӕун цал хатти дӕ бафӕндӕуа? О, цал хатти дӕ бафӕндуа, уал хатти ӕнгъезуй любой афони дӕр. Хач ба айдагъдӕр есин ӕхецӕн рӕстӕг, айдагъдӕр ечи рӕстӕг кӕнунцӕ хач. Умра ка уой ба ӕнгъезуй любой афони дӕр фӕццӕун ма скӕна. Ибрагим, дӕ зӕрдӕбӕл ду дӕр ӕрлӕуун кӕнӕ, кусӕттӕ уод куд адтӕй, ма нӕ режиссертӕй корӕгтӕн цӕмӕй нин бавдесонцӕ хаджей видео куд си фӕууй, ма си цӕйбӕрцӕ адӕн ес, ӕма мӕ гӕсгӕ ка нӕмӕ кӕсуй, ӕндӕр уодзӕй цӕмӕдесаг, ӕма ду дӕр ӕргъуди кӕндзӕнӕ. Дӕ бонӕй бакӕсун, кудӕй нӕ нотемӕ си фӕууй хъӕбӕр берӕ адӕн. Куд ин нуртӕккӕ адӕн цӕунцӕ, мӕнӕ ка бахуннуй. Ма хеуӕрӕсти цӕунцӕ, адӕймаг ку бацӕуа мӕнӕ мӕзгитмӕ аль-Харам хуннуй, уӕд гъӕуама Кабабӕл авд хатти ӕрзела. Уой фӕсте ба цӕуй дууӕ хонхи ес мӕзгит ка уой хурфинцӕ. Ечи дууӕ хонхи. Ма уони гъӕуама авд хатти бацӕуа тагъд цудӕй. Уой фӕсте ба дууӕ бадти намаз скӕнуй, ма е хуннуй умр скодта е малый паломничество. Ма куд зӕгъон, вот фиццаг хатт ку адтӕн, тӕккӕ фиццаг хатт енур рагъуди кӕнӕ ма адӕймаг намаз кӕнуй цалдӕр анзи очердӕмӕ Кабамӕрдӕмӕ фӕккӕнӕн мах намаз. Ма фиццаг хатт ку фӕйна адӕймаг ечи Каба. Вот а зӕрдӕ хъӕбӕр хъурмӕ, о, хъӕбӕр хъурмӕ уой зӕрдӕ. Ма мӕ мӕ зӕрди хее байзадӕй, мӕ зӕрди ма мӕ сӕри хее фиццаг хатт ку фӕйдтон Каба. Е вот. Мӕмӕ гӕсгӕ ӕнӕуой адӕймаг ку кӕса мӕнӕ хачи видеомӕ, уӕд чидӕр дессаги ӕнахур гъуди бацӕуй адӕймаги сӕрмӕ дӕр, зӕрдӕмӕ дӕр. Кудӕй зонун, уотемӕй си хъӕбӕр берӕ адӕм фӕууй. Ӕма арӕх адӕн Алли адӕймаг дӕр гъӕуама сагъӕс кӕна уобӕл, цӕмӕй ӕй маке рагӕлдза, ма ибӕл маке нилхъева, уомӕн ӕма е ами цӕгӕйдӕр ес уомӕн гӕнӕн, ма дӕ еске нилхъевдзӕнӕй берӕ адӕни ӕхсӕн. Удта си фӕууй хъӕбӕр тӕвдӕ. Ечи гъуддагбӕл дӕ бон чи зӕгъун ӕй? Адӕм бацӕгӕйдӕр хъӕбӕр берӕ адӕнимӕ ӕрбацӕуй. Мекка ку рацӕуӕнт, уотӕ устур горӕт нӕй. Куд ӕлӕдӕрайтӕ, уӕд ӕвӕджи еу Краснодар кенӕ Ростови аци ма ма еу рӕстӕг ба ӕрбацӕунцӕ цалдӕргай миллионтӕ алли бӕстӕй. Уӕхӕн паддзахадӕ нӕййес ма кӕци не рбацӕунцӕ пусулмӕнттӕ уордӕмӕ, цӕмӕй сӕ хатче гъуддаг бакӕнонцӕ, Хуцауи размӕ ихӕс бакӕнонцӕ уобӕл. Ма сӕ фӕууй хъӕбӕр берӕ адӕн, мӕнӕ особенно мӕнӕ тауаф фӕккӕнунцӕ, мӕнӕ ке фӕйттан уоми. Ма рауайы есте гъуддӕгтӕ дӕр ка къах искъуӕруй, уотӕ фӕууй. Ма, ну, может, бохатгӕ дӕр никкӕнунцӕ, уотӕ дӕр фӕууй. Фал алли адӕймаг уордӕмӕ ку рбацӕуй, уотӕ хецӕн уӕхӕн нет райсуй ма некӕмӕн багъигӕ дардзӕнӕн. Мӕхе атӕ сабур дардзӕнӕн, куд ӕнгъезуй, уотӕ сабур дӕр цӕудзӕнӕн. Ма хъӕбӕр минкъий фӕуунцӕ ечи гъуддӕгтӕ ка нцӕ, ечи случайтӕ ка нцӕ, гъе уоми. Алли хатт дӕр фӕстӕмӕ ку здахтӕ Меккӕмӕ, уӕд цӕхуӕн гъудити хӕццӕ тахтӕ? Тӕккӕ фиццагдӕр тахтӕн ма алли адӕймаг дӕр ку фӕццӕуй уордӕмӕ Меккӕмӕ, уӕд фӕццӕуй уодхуй ма цӕмӕй Хуцауи ниххатир кӕна уордӕмӕ. Хуцауи рӕхмӕт мӕнӕ нӕхемӕ куд фӕццӕунцӕ, е уодхуй фӕццӕуй алли адӕймаг дӕр, цӕмӕй искӕдзос кӕна Хуцау, цӕмӕй нӕ тӕрегъӕдтӕ ниххатир кӕна, е уодхуй фӕццӕуй. Ма ӕз дӕр ку цудтӕн уордӕмӕ, уӕд е уод е уӕхӕн гъудити хӕццӕ цудтӕн уордӕмӕ. Фиццагдӕр цӕмӕй мин Хуцау ниххатир кӕна, уомӕн мин мӕ тӕрегъӕдтӕ ӕнӕрӕдудӕй куд бакӕнай, не? Ӕнӕрӕдудӕй куд бакӕнон, гъо. Удта дуа фӕккӕнуй Хуцаумӕ, фӕкковуй адӕймаг, цӕмӕй кӕчи бӕсти рацудӕй. Е федар куд уа, адӕн сӕ кӕрӕдзей хӕццӕ дзӕбӕхӕй куд цӕронцӕ, игъӕлдзӕгӕй, ӕнӕнез, ӕнӕфидбилизӕй, хеуба фӕккоруй алли адӕймаг дӕр. Хуцауи исаразӕд. Ибрагим, фулдӕр дӕ зӕрдӕбӕл чи дарис? Енур дӕ мӕн ку бафӕрсон, фулдӕр дессагдӕр дӕмӕ чи фӕккастӕй? Мекке, Медине. Куд ӕй зонун, темӕ фиццаг ниттӕхетӕ Мединӕмӕ, уой фӕсте оми фӕууотӕ ӕртӕ бони, уой фӕсте Мединӕй рандӕ уотӕ Меккӕмӕ. Фулдӕр дӕ зӕрдӕбӕл чи дарис? Медина ка нӕ зонуй, е уоми дӕр ес пусулмон дини святыня уруссагау ке фӕццӕунцӕ. Мӕхӕмӕт пахампар ка уой мӕзгит. Ма уордӕмӕ дӕр адӕн фӕттундзунцӕ, цӕмӕй фӕццӕуонцӕ уомӕй. Ма ӕцӕгӕйдӕр уотӕ фӕууй, ма фиццагдӕр батӕхунцӕ. Фулдӕр хӕттити уордӕмӕ ӕрбатӕхунцӕ Мединӕмӕ. Ма уоми еу къуар бони фӕуунцӕ, фӕсте ба Меккӕмӕ рандӕунцӕ. Ма мӕ зӕрдӕбӕл ечи гъуддӕгтӕ фӕйдтон мӕхе цӕститӕй. Ма мӕ зӕрди ка сбадтӕй, е ма адӕн ка нцӕ, етӕ сӕхе уоми уотӕ дарунцӕ, цӕмӕй маке бахъор кӕнонцӕ. Адӕн уот уӕхӕн фӕйдтонцӕ уӕхӕн гъуддӕгутӕ ма енур адӕймагмӕ тукан ес. Ма намаз рӕстӕг ралодтӕй, ма ӕхгӕнгӕ дӕр нӕ кӕнуй. Нӕ ин тӕрсуй, неке имӕ бацудзӕй, ма си неке нечи радавдзӕнӕй. Уоми ӕгас адӕн ка нцӕ, уоми цӕрунцӕ, ма сӕ фӕндуй, цӕмӕй сабурдзийнадӕ уа, сӕ кӕрӕдземӕ дарунцӕ хеуӕбӕл. Куд ӕй зонун, уотемӕй мӕхеуӕнттӕй дӕр кадӕртӕ адтӕй Мекки, ӕма уотӕ фӕццӕгъунцӕ, изӕри, дан, гъенур ӕндегӕ еске лӕууй, ма зӕгъӕн халсартӕ уӕйӕ кӕнуй, хъӕбӕр берӕ халсартӕ. Ӕма, дан, изӕрӕй кенӕ намази рӕстӕги ниссӕуадзуй, куд ӕнцӕ, уотемӕй ӕма рандӕуй, уомӕн ӕма ӕй зонуй, неке ин сӕмӕ бавналдзӕнӕй. Бӕргӕ ами дӕр уотӕ ку уидӕ. Бӕргӕ. Нӕ зӕрдӕ дарджинан, ӕма ами дӕр ескӕд уотӕ исуодзӕнӕй. Куд ӕй зонун, уотемӕй хаджи рӕстӕги рандӕ уотӕ хонх Арафатмӕ дӕр, нӕ уоми дӕр фӕууотӕ еу бон. Гъеуочи хонх Арафатӕн дӕр ес дессаги истори, ӕма ин гъеуой дӕр радзорӕ. Арафат хонхмӕ адӕм ку рандӕунцӕ, уӕд уоми фӕуунцӕ еу бон, ӕма сӕ зӕрдӕ иннӕ бӕнттӕй хъӕбӕрдӕр фӕддарунцӕ, сӕ дуатӕ Хуцаумӕ ке схъӕртдзӕнцӕ. Уӕхӕн загъд ес Мӕхӕмӕт пахампарӕй Хуцауи хуарз салами уод. Ма Арафат кай, Арафат баллаун. Е ӕй хаджан главный основной цӕгиндзӕ ка ея. Ма ечи бон тӕккӕ хуӕздӕр Хуцауи размӕ ечи бон ка ея, ма ечи бӕнтти Хуцау именно Арафати бон ка тӕккӕ фулдӕр адӕмӕн хатир кӕнуй. Ма хачмӕ ка рандӕй уордӕмӕ Меккӕмӕ, читгин Меккӕмӕ, етӕ ечи бон хеуоми фӕуунцӕ Господ ма еунӕг устур Хуцауӕй корунцӕ, цӕмӕй син ниххатир кӕна сабурдзийнадӕбӕл, сӕ зӕрди чи едзӕбӕхӕй хеуӕбӕл ковунцӕ. Хачмӕ кӕмӕн нӕ бантӕстӕй, ечи бон ба уонӕн ӕй хъӕбӕр ӕфсапӕ ма цӕмӕй ком бадарунцӕ ечи бон. Кӕми нцӕ уоми, Кӕми нцӕ уоми, кӕми цӕрунцӕ уоми. Раздӕр дӕр ма дӕ бафарстон, фал ма дӕ еума хатт дӕр фӕрсун. Куд ӕй зонун, уотемӕй хъӕбӕр тӕвдӕй уоми арӕхси фӕууй дӕсӕмӕ дубинсӕй градусемӕй фӕффулдӕр уй. Фӕффулдӕр уй. Ӕма арӕх адӕн хъӕбӕр фӕдздзорунцӕ, хъӕбӕр тӕвдӕ адтӕй. Ду тӕвдитӕн куд ниббухстӕ? Ма ӕз ку адтӕн, хачи ку адтӕн фиццаг хатт, е адтӕй зумӕги, махмӕ декабрь адтӕй. Ма ше вот уотӕ тӕвдӕ нӕ адтӕй, адтӕй тӕвдӕ, гъо, фал уотӕ тӕвдӕ нӕ адтӕй. Иннӕ хӕттити ку адтӕн, та дзӕвгар тӕвдӕ адтӕй. Ма куд нуртӕкки ес Хуцауи фӕрци кондиционертӕ, алли гъуддӕгтӕ ес, ма адӕнӕн ӕнцондзийнадӕ хӕссунцӕ етӕ. Сӕ мӕзгитти дӕр, гостиничти, автобусти, алкӕми дӕр еци кондиционертӕ ка нцӕ, уони. Ма адӕнӕн ӕнцондзийнадӕ хӕссунцӕ. Ма уотемӕй куддӕртӕ бухсунцӕ. Хуцауи туххӕй нечи. Нечи. Ибрагим, уомӕ ма уӕхӕн фарста. Енур Меккӕмӕ фӕццӕун алли пусулмони дӕр фӕндуй, хаджи искӕнун дӕр алли пусулмон адӕймаги дӕр фӕндуй, фал арӕх фӕрӕзнитӕ нӕ фӕхъхъӕртунцӕ. Куд ӕй зонун, уотемӕй уордӕмӕ фӕццӕун ӕй уотӕ зӕгъджинан хъӕбӕр хъазар. Енур цӕмӕй ӕнӕуой хумӕтӕг адӕймаг уордӕмӕ фӕццӕуа, уомӕй ӕвӕджи е гас цард гъӕуй чидӕриддӕр ӕхцаймӕ уони ӕмбурд кӕнӕ. Енур еуей туххӕй дӕ бон чи зӕгъун ӕй? Ну, огородтӕ дӕр нӕй, ма цӕргӕ-цӕрӕнбӕнтти, фал хъазаргомауӕй, хо, хъазаргомауӕй, хъазарбамауӕмӕ гӕсгӕ ма доллар хъӕбӕр исхизтӕй. Ма уоми ӕртӕ канцӕ, етӕ ба долларбӕл привязаны ӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ хъазаргомауӕй. Фал адӕм канцӕ хъӕбӕр ке фӕндуй хачес кӕнунмӕ. Етӕ сабургай, сабургай ӕмбурд кӕнунцӕ се хца. Амал иссерунцӕ ести хузи, гъо. Фал уотӕ уӕхӕн адӕм дӕр ма ӕрбацӕуй, ма фӕццӕгъуй, ма мӕ ской кӕнтӕ, ма зӕгъетӕ. Фал ӕз мӕхе номӕй ӕрветун мӕнӕ зӕгъджинан фондз адӕймаги, ӕхсӕз адӕймаги, уӕдӕс адӕймаги, уӕхӕнттӕ дӕр адтӕй. Мӕн рӕстӕги ӕз дӕр гъуди кӕнун, ма ӕрбацудӕй, ма загъта мӕнӕ зӕронд уоститӕ ка ес, ма ка некӕд адтӕй, ма ӕнӕхъӕртон ка нцӕ, еуони мӕн номӕй рарвететӕ, ма ачи бон дӕр неке ма зонуй ка ey. Е мӕнӕ нӕхе Иристони адтӕй. Нур дӕр Иристони рандӕй цал адӕймаги рандӕй ачанс Меккӕмӕ? Ачи бон ачанс рандӕй Иристонӕй сӕдӕмӕ хӕстӕг адӕймаги. Сӕдӕмӕ хӕстӕг. Сӕдӕмӕ хӕстӕг адӕймаги. Гъулӕгӕн фӕндадтӕй мӕ, цӕмӕй сӕ нӕ телевизормӕ косгутӕ чидӕр фӕйнонцӕ, фал нин нӕ рауадӕй. Фал ду сӕ бӕсти радзорӕ, чи зӕгъунцӕ, куд ӕнцӕ, боз ӕнцӕ сӕ фӕццудӕй? Мӕнӕ минкъий раздӕр сӕ хӕццӕ дзурдтон ма эфирмӕ уомӕ гӕсгӕ нӕ рацудӕнцӕ ма фӕссӕйгӕнцӕ уоми. Тӕвдӕмӕ рацӕунцӕ медики кондиционермӕ. Ма сӕ хъути хабар ниййасунцӕ ма дзорун сӕ бон нӕй. Сӕ бон не О, фал хъӕбӕр устур саламтӕ лӕвардтонцӕ ами адӕн ка уонӕн. Ёнаг устур Хуцауӕй корунцӕ сабурдзийнадӕбӕл, ӕнӕнездзийнадӕбӕл, берекет куд уа хеуӕбӕл. Нур фӕстӕмӕ кӕд рацӕудзӕнцӕ? Фӕстӕмӕ ба рацӕудзӕнцӕ первый кенӕ второй сентябрь. Мӕйӕ, еу мӕйӕмӕ хӕстӕг Мӕйӕ, мӕйӕ, ӕртӕ къуӕре фӕуунцӕ. Ӕртӕ къуӕрей. Фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнунцӕ пусулмӕнтӕ, ӕцӕгӕйдӕр ейӕ цӕуӕнӕй, фӕсевӕд дӕр фулдӕр сӕхе ӕздахунцӕ се ргом динмӕ. Ду куд нӕ республики муфтий хӕдевӕг, уотӕ дӕ бон чи зӕгъунӕй, ачи бон нӕ пусулмӕнттӕ кудӕй зӕгъон, нӕ пусулмӕнттӕмӕ дӕ зӕрдӕ дзоруй, ӕви дӕ фӕндадтайдӕ, цӕмӕй хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнонцӕ? Ӕцӕгӕйдӕр уа раст зӕгъис ма пусулмӕнттӕ ка нцӕ, етӕ сӕхе адӕн ка нцӕ, етӕ сӕхе пусулмон динмӕ зелунцӕ. Берӕ адӕн ӕрбацӕуй ма кӕсунцӕ, ахур кӕнунцӕ пусулмон дин куд ӕй, чи кадӕртӕ райсунцӕ пусулмон дин, уой фӕсте кадӕртӕ фӕстӕмӕ сӕхе раздахунцӕ. Фал ка рбацӕуй нӕ мӕзгиттӕмӕ, уонӕбӕл ба архайӕн ма цӕмӕй раст зонунджийнӕдтӕ есонцӕ, уобӕл тӕккӕ фиццагдӕр. Уотӕ ма махӕн нӕ гъуддаг ка ӕй, е уотӕ ма количество нӕ гъӕуй, фал качество куд уа, гье уотӕ. Цӕмӕй зонунджийнӕдтӕ имӕ уа, цӕмӕй ма фӕггура ма кӕми, уотӕ ма зону нуртӕккӕ читӕ цӕуй, уой. Сирия, Ирак, Украина. Ма мӕмӕ гӕсгӕ ечи мӕнӕ уруссагау ке фӕццӕунцӕ радикальный гъуддӕгутӕ, нӕ? Етӕ цӕунцӕ мӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ фиццагдӕр адӕймагмӕ зонунджийнӕдтӕ нӕ фӕууй. Раз, о, раз зонунджийнӕдтӕ нӕ фӕууй. Кӕстӕртӕмӕ ба особенно. Вот хунӕ мама кӕстӕртӕмӕ зонунджийнӕдтӕ ку нӕ уа, удта мама фӕууй ма ахид воспитание дӕр ма нӕ фӕууй. Ну, чи эди кӕнӕн нӕ римӕхсӕн. Ма архайӕн цӕмӕй ма воспитание дӕр уа уобӕл. Уроктӕ син кӕнӕн, аллихузи семинартӕ син кӕнӕн. Уӕхӕн цикл лекци скодта ма ИГИЛ на весах шариата хуннуй. Каче амонуй, цӕмӕн не нгъезуй ИГИЛмӕ цӕун, ка нцӕ ИГИЛ, тохун цӕмӕн не нгъезуй, радикализм че хеуӕбӕл. Ма архайӕн хъӕбӕр устур куст цӕуй, нӕ имамтӕ ка хеуони Хуцау саразӕд. Куд ӕй зонун, уотемӕй мӕзгити ес цалдӕр адӕймаги, ка сахур кодта пусулмон ахурадӕ кӕмӕ ес, уӕхӕнттӕ. Ӕма ӕвӕдзи етӕ иннетӕн дӕр зунд амонунцӕ. Амонунцӕ, конечно, амонунцӕ. Е нӕ имам ка ӕй, муфтий нӕ хӕдевӕг Ӕрситӕй Батраз, ес нӕмӕ Борадзатӕй Сослан, Беслӕни имам ка ӕй, ес нӕмӕ Чибертӕй Дауд, ес нӕмӕ ка, ка сахур кодта ма ка зони ӕцӕг дин, ма куд кӕнгӕй. Уӕхӕнттӕ нӕмӕ ес. Ма сӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр игъосунцӕ, ма раст надбӕл цӕунцӕ, тӕккӕ главный дӕр хей, ма раст надбӕл ке цӕунцӕ хейӕ. Арӕх адӕм пусулмӕнттӕмӕ чидӕр ӕнахур цӕстӕй ракӕсунцӕ, тӕрсгӕ дӕр си хатгай фӕккӕнунцӕ, фал мӕнӕн ба гъулӕг фӕй, уомӕн ӕма зонун, пусулмон адӕни ӕхсӕн хуарз адӕм дӕр ке ес ӕма си тӕрсун ке нӕ гъӕуй, уой. Уотӕ раст зӕгъис, уомӕй дӕр тӕрсунцӕ енур адӕймаги силгоймаги ку фӕййунцӕ ма Бастӕй. Гъо, бастӕй ку фӕййунцӕ ма ибӕл сӕрбӕттӕни бали уочи куддӕр тӕрсун райдайунцӕ. Ма е ӕй мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ пропаганда ка цӕуй, фиццагидӕр телевизори пропаганда цӕуй, лӕгъуз пропаганда. Удта ма кӕцидӕр гъуддӕгти бацахудта пусулмӕнттӕ ка нцӕ, е дӕр раст нӕ бавдистонцӕ. Сӕхе. О, сӕхе. Ма хеуомӕ гӕсгӕ ма адӕн си тӕрсунцӕ, фал ӕцӕг пусулмон ка уа, хахъ пусулмон ка уа, Хуцауи надбӕл ка цӕуа, уомӕй тӕрсун нӕ гъӕуй. Е алкӕддӕр уодзӕнӕй адӕймаги. Уомӕй тӕрсун нӕ гъӕуй, фал уой фӕнзун гъӕуй. Уой хъӕбӕр раст фӕнзун ӕй гъӕуй. Ибрагим, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин адтӕй ачи изӕр ке рбацудтӕ, ке иссирдтай рӕстӕг, мӕнӕн ӕхцӕуӕнӕй. Ачи изӕр нӕмӕ ка кастӕй, мӕмӕ гӕсгӕ уонӕн дӕр ӕхцӕуӕн. Хуцау ди исаразиуӕд ӕма чи надбӕл цӕуй, е чи надбӕл дин Хуцау берӕ хуӕрзтӕ раттӕд. Хуцауи исаразиуӕд, Лана, сумахӕй дӕр дзӕбӕх уотӕ. О зӕрдитӕ бауинӕй лӕуун кӕнун, ачи изӕр нӕ студий иуазӕг адтӕй нӕ Иристони муфтий хӕдевӕг Дзаугурти Ибрагим.